Duming, mabali namin. Oh. Kanya day taboy-buyam di talaptap mo. Laytoy, kabagyan nyo nga taday nag-post. Ada ka no reunion ti Kayabkab family. Ah, ay won. Inton Sabado daytan. Aya, ita lang amin ngaglukata kiti FB. Kakitkitak. Sobra matindi kinabi si tatao. Sa may sa dinak mat kinunkuntak daytan ng iruangan iti dayta a reunion. Iso ngawan, awan interes ko dita. Aya, di saan kayo amapan? Ay, san siguron? Iso dalatan na. Awan panawon dita. Sa bagay, saan da kayo mo't akinunkuntak ako nayaw? Okay latan ah. Malagip da kayo itong atahin ton ag-reunion dan. Ay, sandak amasider adi agatindar. Di oray man impus da dita FB. Abay, adda FB amin ngagkayab kabaya. May tangarod kay. Adamot cellphone nyo. Maminanumot lang nga awagan da kayo. Wunmat. Iso nga, awan dayta. Paliwawang dayta kabagyan may akon dipos dita. Ado ti kakabagyan nyo saan ko pala nga amam mo. Apag iso kumaa, no nasaganaan dayta ariyon nyon kat mapantayaw. O di mayam amo nakakumanirusa kadagiti sanupay nga mamaw. Kuma. Bayam daytan. Awan interes ko dita. Kanibagak man langin. Adda pasugnod ko dita, Dumeng. Maawatan kayo? Di awan bapmapan. Sanda man lang ramraman da tao iti nagsasaritaan da. Iti maaramid ariyon yun. Sanla dayta. Ijay pa'y balay tijak unay makakinkin na awatan ti pakaangayan dayta ariyon yun. Arong tirason asan kayo amapan? Wen. Isudalatan ti agre-reunion. Tadidamot inramraman da tao. Sama siya. Ada panganakan mi iti kasar kenanang yo, iti kaaldawan dayta reunion. Sa dinaw? Iti Bagyo. Agpakasar dayta may sa akong pantrek at taga Bagyo. Mayat. Ay wen. Naimim bagijaya na papanan. Umay kay tukin rusa, tapambaran tayon tagpasyar. Kaya't launay ni Rosa sumurot kaminto. Inton mapan manganak da katugangak iti kasar iti Bagyaw. Adayo basit karon nakabagyan na jag pakasar. Ngam kasingad launay ni katugangak Agustay. Naglukon. Agtuglupak man nga tan. Sa bagay, uray madamdaman ngagsubli ka di barangay hall. Planok may erudit ay suratag nga ababa asarita. Da isunton ti entrik iti maangay pa contest. Ang kaslaawan mat mood ko itang agsurat. Ay na. Makino namat ngamin ti tuglip kon. Siesta time mat ngamin. Palugodan tarik na. Tadi ka tagsasadot na tao. Haginggat malam. Eridap kolatan it is pa. Makaadayo ta ita ang mga nakiti kasar alakay. Agasam,
Ijay Bagyo. Wen, anak ti kapidwak yag kasar. Ingran di lakit day. Ta iti pa'y may sa akadakalan na simbahan ni Ijay Bagyo ti pagkasaranda ako nam. Wen, iswa may mayt ijayin, apapanan tayo, ti makapasyar tayo. Ngam ti mapanta iti reunion ti kayabkab, oh. Day talaang adama sa udag iti kakabagyam, noon man lat representative ti kayamkab. Anya ko mati bagadangay, ket sandak nga ron ngin ramraman iti plano da. Sa bagay, Iswa kita am to dagiti maisagana. Datay barong insuot ko idi anibersaryutan ti isagana mapagbadok. ay nairwar ko na di nagidulinak. Di lamang yimpakin. Ay naapo ay makapasyar tayo man na Ijay Bagyo. Adulakit di ti tao ang mapapan Ijay ita, tadandanin ti Semana Santa. Naita nga rod. Grabe ka no ti kaado ti tao ije bagyaw no kastuy nakalgaw. Talaga nga bin nga adu ti mapan agpasyar Ijay Bagyo. No kaste amadanon ti kalgaw. Adu ti mapan agpalamiis. Wen, iso nga intayo matagpalamiis. Ketap no komportabli tayo. Ayaban tayo ni kulot, ta iso timang manihoy ti lugan darusa apagluganan tayo. Ay so amakaamukan amakisarita kin Nicolaut. Ta saan unay akabisado ni Duming tagmaneho. Wen, ken may mayat matlaeng no manangdan tayo tinalay nga driver. Ayaban tayo ni kulot, ta iso titangdanan tayo. Nimbag dayay tanatanang kenaan na da driver. Sa anak mo't gaya makasurot iji Bagyo o panganakan iti kasarda katugangak. Ay sos, talaga asaan kayo makasurot, Chairman? At damiting nga atindaran nyo. Wen nga raw, nalipatak mo't na di meeting ti NGO. At ngamin parikot dagi dya officers Ijay, Chairman, kat kasapulan da kayo kanaw. Uy, naibaga kanya akong di chairman da ti parikot. At akano ngaminan na iti kumun kontra kanang iti araminin da. Idinto ta nabatad mo ita pagimagan ti amin. Masansan, ti kaada ti problema da Ijay. Gagangay mo't kat di ti kasta. At dalat ta oposisyon iti oray anya akita ti grupo. Sana may kat da ita. Kunayo kat maumuuman sa payo ni Mr. Tibo ba presidente da? Kaya't iti daddo makamkamang ang masukatanan ta overstaying kanon. Ngam, anya ko mati problema iti da Ijay. Di uray man isupay lat presidente aging ga ita. Kaya't namat nga ron ti ag-survey. Kan binutusan mo ti majority akamkamang. Wen nga raw, Dakkel ti sentimiento ni Mr. Tibob kadagiti daddo maakamang ti organisasyon da. Adda ka no pa'y namin mga ibagbaga, gastusan da ka no iya ti sorira dati daddo maakwarta ti organisasyon. naibaga mo't kanyak laytan. Iso nasakit tinakam na. Ta adumot ti pakakitaan tinasaya ta panagkakaduwada iti organisasyon. Ado, tinaramidan da. Ngam, saan dan sa makita? Iso nga inandingay ko, nang runa kat dakkel ti paset na iti dandanin malpa sa multipurpose building iti sektor da. Kat dayjay ti makagapo no saan na basta agikat ti presidente ti organisasyon chairman. Napagnunumuan da ka no ngamin kadagiti pada na nga opisyal nga urayan da malpas daya project. Sa da gigiddan nga agikat. No, kasta ti ramidan da. Kasla makitkita ko ti pagbanagan ti sektor da. Kasla mapukaw di organisasyon dan no kasjay chairman. Kasta talaga ti mapasamak. Sana makumay da Chairman Duming kan rusa itel. So asikan ti ayaban mi akadwame. Agipila kay tilib mo diti barangay Upes. Pampanunuto nga roday ta kagawad. Ang mga no din nakpalubusan nila kay ko. Nakasauko nilakay mo. Ha? Ang mukit nga iso ti pagpambar mo. Anya? Inunaandak gaya man. Katwan, siyak pa. Ay, impakadakan kan lakay mo. Iso nga awan problema mo. Ba?
Thank you, kagawad. Ay, kayat ko launay ti umay mo't agpasyar ini bagyo. Sayang lang, tanalpasan ti Flower Festival. O, Reynalpasan ti festival. Napintas lata dagiti mabuya ka dagiti pagpasyaran ijay. Wan matkit di ah. Ay, mayat pa ikit di. Tamapan tayo mamut agpalamiis. Nagdaga ang ngaminan ti panawan dito ayan tayo. Wen, agawid kanton tapno may sagana mo dagiti tugon mo. Masapati rubot tayo inton Sabado. Ay, halawan. Maawatan mi mutket no saan ka muten asumurot, Rosa. Gaputaan na napatag adi pa kasurutan ni Dumeng. Wen, talaga kastamot nga minti ama ti barangay, Rosa. Nakita mo ni tatang mo idi isupay ti chairman. Ado, ti pakariribukan na. Agpaiso day ta. Kaya rigan na bakbaklayan na idi ti amin na problema tintiro a barangay nagbugsutan. Anya, asus, talaga mat adi na tulok nga agbugsot. Katnay, suportaram ni Duming Sika, ti ad-ada apalikod na ta sika ti asawa na. Wen, adan to pa sa rabo yaw. Anya, strawberry lag? Ay, wen, sige. Ngala, dua nga aldaw mi bagyo tagpasyar kamin tupay. Wen, sige, bye. Ay, anyan ni Rosa. Anyat ko na ni Rosa. Ay, anya pa ay, agbatin Tama panto ka no mat ije pakimitingan ni Dumeng. Wen mat ngamin kinapudno na ibagak mat lakin kwa na akasayatan no agbatin. Imbagla ko manuawan problema ye papanan ni Dumeng pakimitingan. Kasapulan ti suporta na ije asawa na lakay. O anya anya pa'y ti irubat ko ngay tugot mo. Ibagamaon, tama nga no adamanan malipatak nga ikarga iti bakpak mo. Wanin, ay nawagak mo ni Kulot. Iso timang maniho ijilugan da Dumeng nga pagluganan tayo. Napakondisyon ng utla di lugan da. Wen, awan mo't nga tati problema ijayin. Basta masapat irubwat tayo bigat. Basta no alasing kaun, larga tayon. Mayat ti andar to nang isukatan ni Chairman Doming ijay sigod alugan na Kastamat ti kunak. Imbagkit di ta napanunot namat nga inswap jay sigod alugan na. Sa nabali na naginsima, tamas presentable matla pagluganan to'y van. Uwan sana bali second hand matlaang ta slightly usmat. Wen, sana nakababay na makisinag sa kiti traffic iji bagyo. Ha? Ay, uwan mat kagawad. Narigatan, no may tulad tayo kitdikin ni ex-kagawad gurod. Nagidep ka no ti makina jalugan na iti kating anti-season road. Na-traffic ka no dagiti agpasang at aluglugan. Tadi naman ka no mapaandaran. Ay, kababain pa yan. Talaga? Sa pa'y naglasto ka nag-istorya di si Mang Puda. Di na mo anak kaununa na si Mang Puti istorya iji nagbugsutan. Sakbay ti isasangput na. Ha? Ay, kastagayam ti istorya dayjay iday. Unmat. Ado tinabalikog na kabaranggayan. Ay ngam anyan abain na idinaamuan matla dagiti nag-istorya na ti pudno ana pasamak.
Ay itay kunadang arudan kagawad. Awan palimod adi lumtaw. Ala, istorya, kailo nga istorya dita. Asi kasunta pa nagmanihom, pulot. Ay di kayo madanagan nana. Nanad ni kulot ngagmaniho. Isu nga iturog yung lataditan. Ringin da kayo ito, ito makadanon tayo, itipagdagusan tayo di bagyo. Pao, nagkasim suping. Pasig ana nga do a politiko dagiti makumpadri ken makumari ta. Una ron. Kita ang data dakkel at tao na ka-Amerikana. Data kano ti congressman dito'y Bagyo. Wen, ni congressman data. Oh, may ditwin. Iso data ti congressman abante ako na da. Wen. Oh, Kasaritam. kumusta, kumpadre? Si Kani... Honorable Kagawad Gustilo kayab gabi ikulipagpag from Nagsudan Barangay Congressman. Wen. Panakaliplipat ko na. Imay kami idinigay barangay yo anagusingan. Nagbogsutan, Congressman. Wen. Agkumpadre tamatlangan na amo kayo nga opisyal, Ijay. Ijay, nakadanon kami, Ijay, nagusingan. Barangay nagbogsutan, Congressman. Nagbogsutan. Owen. Kaabay ngamin ti barangay nagusingan, Jay nagbogsutan. Saan na ya? Ay, uwan, Congressman. Nakadanon kayo ka din ijay nagusingan, Congressman? Aywan, at nakabsat ko ana ikamang ijay nagusingan. Kumpadrek mat ti barangay chairman iti barangay nagusingan. Kastagayam, Congressman. Ada ka di mo't barangay nagbogsutan dito pag... Kumpadre, kunamlat ta kanya. Taag kumpadre tamatan inton madamdama. Awan. Ket ne makaamukan tumot ijay barangay mon makaamukan tun ijay inton umay nga eleksyon. Saan laang mamin ano amadanon ti eleksyon inton umay atawin. Awan. Adan to pa itulog ko nga ayuda ije barangay yo. Ibagam to iti barangay chairman yo Awan. Agkabaw sa mo dito yung Congressman. Tinaban abagas ti payag ko ijay. Pagbibingayan yun to kadagiti ka baranggayam. Ibagam to lat takadakwadan ang naggapukanyak ti ayuda niya. Aya, kumpadre, gusto. Gusto. Gustilo tinagan ko, kumpadi Congressman. Sana gusto. Honorable Kagawad Gustilo kayab ikulipagpag. Sorry. Uwan ka di. Di ka madanagan, kumpadre ka, Congressman. Aglayos to, tibutos mo, hindi nagbugsutan. Di mo pigsaan akong padre. Kumpadre, inapot mo muting iwat kon. Dispensarem, kumpadre. O anya, di mo liplipatan to'y kumpadrem a congressman mo. Ilayuon akto a congressman inton eleksyon. O sige, takasaritak mandagiti daddo mapay akong padreta. Anay! Di kay mangliplipat, kumpadre, Di ka to mangliplipat. Kumpadre bukato, kumpadre ako. Mangliplipat. Ay, umay kan Gustilo. Makabat-bati adi na oras iti bagyo. Hayapo. Gustay. Kung aklano di na kan sinaan di congressman na kumpadrita. Nagadong ibagbagana.
Agkam-kampanyakit din. Anya, ang tita katawa dita. Umay ka, ang takasarita tamad tinubya. Agpakaammo tamad aninong kaninang da. Nay, babae mo dita umasidag lakay. Ang mga nagkampanya mo't para mayura dita. Nagko kumpadre tayo gayam kumpadre Alfonso Sarutso. Ay, siya ni barangay Kagawad Gustilo Kayab ka, bigyan nagbugsutan, barangay ma'am. Ay, uwan gayam kita ang manlag. Nalipatak magtinagan mon kumpadre. Sus Maria, Ay, siyak ni Konsehala Gracia Reglado. Agpailayo nagtumatla para councilor inton eleksyon o may atawan. Laglagi pun daktuan. na. Wan, madam. Kumadre, kunamon kumpadre. Basta, Gracia Arreglado kunatayon. Saan aya, kumpadre? Wan, madam. Reglado. Isa arreglado. Ay. Wan, Madam Ariglado. Anya nga tathusto. Ay, Madam Riglado. Oh, kastaman ti kayat ko. Ay, Nay, kumpadre. Ah. Laglagi pa yun to, to'y kumadre yun ton eleksyon Umay kami to agpasyar ijay barangay yo Kasta ay, madam. Ay, Okay. Basta di kay mangliplipat no eleksyon. Sige, takita at pa'y dagiti daduma ako kumadre ken kukumpadre tayo. Na. ay, sus Maria, lakay. Anyat na sarsarakan. Ay. Kaya muda taga Bagyo ta. Ada ay barangay nagbugsutan dito. Amok pa yun. Agkabaw sa amad na ganyan politika o gusteng. Nene. Anya nagidyayan ang nasarsarakan na katuganga. Agkabaw a politikaw. Dumi, mabali namin. Apa? Ay, pira ko ba? Nene, apa yan, ama butir? Basta unay ti anang sabyaw. Imayata, nadamak ko nga ada si mangpet nga ayuda nga ag-agas. Dan ikandak iti agas iti uyag. Kantay maintenance ko iti high blood. Ikandak pa ay vitamina. Tinasayat, urayan niyo ni Susana, health worker. Iso ti makamo, no? Anya kirong mga maipaay ka na kayo, ama. Kasadaw no, aginggat pangal daw kat saan ko mauray. Ay, pangal daw nakaday, dumay. Ay, tirman ko na kuma. Ay, basta orayin niyo ni Susana. No, malam to nga umay, adamat pangaldawan tayo dita kantina ni Lita. Ay, mayat. Makaigo pa ko iti degot lauya. Pasangon naktungarot iti bulalo. Ay, adumeng. Ay, chirman. Sige, na talaga yan. Bangal daw tayo dita kantina inton madamdama. Ay, madamdama lang. Adan taon na kita'y padak a senyor at tiniksak ida. Nga umay damot agala iti ayuda. Anya, sus, kuiras na nga pangan na, senyor.
Hanya nga gusto ti kinunan kapadak asenyor. Bulalaw ti nangaldawan tayo. Agyaman kami, Chairman Domeng. Agyaman kami, ijay libre ang nangaldawan may. Nga ure awan na alam may, nga ayuda. Ay, Chairman, ang araw, saan kami nga agbayagan? Ayan nga agawid tayo, kakadwa. Ay, thank you, Sir Kadrugay. Ay, nanya lakit din lagi dyan lalakay kan babakit na may saan na ka. Naguyod ko, ultimo dyan ipita ka na bukalas sa nga riba pisos. Ayam, sana nasakit tinakam ko. Nakaparagsa ka nagati tao dandanin agpakada iti dahito alubo. Aya. Malagip ko lakit nga ron na hindi nagawanan na nadakkel ko. Ay, ip na ka. Hanggang tsak mabalin ti agilan ti opisina. Kidumaklatan dito Adjust na gulat ko. Pakinanak lagi di batak. Ay, kasano, nakisap, tilinaon ti pitaka ni Dumaig. At dan sa kanumot 50 pesos ang nabati isang ribo, ngip-ipitin na, yipita ka na. Ay. Natumpungan na, yipada alakay, mangikil. Dan sa amot basit kabaw na kami na ni kakabuter. Medyon siya, basit laeng. Ala, para maminsan laang mo. Lambing mo't nga taday jaya senior citizen dati pa nang kikilak ni Dumaig. Wen, sana dakes, para maminsan ako nam. Nagparanod mo't ni Doming, Kahit, anya di ginagaran na ako nam. Ayuda nga agas ka no. Ay, Gamawan mo't naaladaatan, naibos mo't tinagatang idain. kat day tayo ngamin mailaslasin iti budget para senior. Awanan? At dalat na jay. Nadyak mo't liwayan nakit kitain, nga mailasin para ijay. Ngumsan pa yung ngaroda na ornos jay budget, iso mauray pa'y. Alakot na saya at kunak nga awan na ilasin para senior. At dalat ta para senyor ken PWD. Asaya at launa no kasta. Maayaban tumot lang dagiti pada senyor, no addan tunday jay. Ken no addan, mamuan tumot lang ti amin. Mapagnunumuan to. Winuray da kayong tulatan ng opisyal ti organisasyon a senyor, ti mang desisyon. No niya ti pakaipayan na. Wino pakausaran day jay, basit magkidi. Ay, wad manumot laangan day jay. Anyalat nagatang edin na panatawon ay akot alkohol sa kanuan niya pa yun dagi nayon na eday. Pag-iinanusan to, amanunuan niya ti adda. Umunan to panunutan, tagpa iti salunat. Apakaigatangan to day jay. No, adda. Wen, kasta mo ti pampanunutek. Salwadan tayo ti salunat tayo. Tanalaka amakapkaptan iti sagubani dagiti kaskada tayo ngagsalugan ti edad na. Ay, won nga rod. Ay, won. Agsaksakit sa kano ni kakang inyang. Aya,
Isuumatlasan ko ang nakita na kimiting idi Sabadaw. Naidalit ka na o. Iso mapanmintuman bisitaan. Ewan na. Umayak tumot. Hintay bisitahan ni tata si bibiyag pay. Amangan ket no mapanasaan tayo met masarungkara na yun. Ay, mangal alyan tulakit din ko baka. Mapanak igit ti kalayan. Ado dagita iruruot mabalin apagagas. Nasakit dagiti susuup kaon. Nusak di mapanijay. Ay, malagip ko day di kuliit abakit ko. Nasapa anak urnos dagiti sakan na. Jajak man la na iribidyo mat idente pagagas na kadagiti nakad ado asa gubanit na. Nay, kakabuti, papanam. Ay, Hmm. si kamat gayam butirag. Ay, Sos, kumaron sa banantarnap yun. Siyak ni Gusting. Aya? Kita ma. Ay, anjay kunam. Nabuting ka? Ay, iwan ba't piman? Saan ka dimakal? Takas kalatay na buteng abusal ti pakak. Saan ka dimakal? Ay, awan mon, kakabuter. Ilay-layon mon samot ti kabaw mo. Tabaw? Ay, awanan day tatabaw amang yaw awan. Ay, nukayat mo. Sak ti mangyaw awan. Malamapan ka ni ti papanam. Amangan ket no yaw awan nak ngagpaisaw ditakan. Ay, salbag day tapandag. Ay, kitno ni insamot Chairman Gusting day. Awan manan. Amang andoy chismis nakman kin bakit naan. Ay, katawaan dak tumanan. Day, agyaman nak taadumot lang timay kadakayaw. Ore no san a regular a meeting, daytoy nangayaban mi kadakayaw. Ay, Adda dito ini Susana a health worker tayaw, dito'y barangay a nagbugsutan. Kat iso timang ibaga, kadagiti nasken nga aramiden tayaw. Tapno saan tayo anadara sa kumapsaut? ay, anyamot iba ka day napintas abalasang supay. Kakabuter, saanan abalasang ni Susana? Ay, naglapsat mat nga may. Ay, unay kanaya kakabuter. Ay, nay, anya pa iti ibagab ka. Ay, nay. Ay, saan dak akatawaan Ibagbagaklaan ti agpaisaw makitkitak. Limawag ti panagkitak ita. Awanan tay katarak ko. Aniyan kakabuter. Nalawan kaka. Dinggan tayo nga rodan ti ibaga ni Susana. Alang nga rodan, inakin ang makida. Dungag kayo. Tanay, dagitoy inak ibinsa-binsa kada kayo, kat nasayat launay para kada tayo. Kang runan kada kayo, ngagsalsalogan tipig sayo.
Kada tayo, wano kada kayo nga amma kan ina. Ad-adda at puso tayo ti salwadan tayo. Katap no maikan, ti bagi tayo iti physical nga aktibidad iti inaldaw, kasto iti laglagi po nyo nga ramidan. Kang runaan kada kayo, senyor. Agpag na kayo. No adagon daway tayo amapan iti karayan, mapan tayo di karayan. Kat ijay iti pagdigusan tayo. Ang langoy, dagitay amo dati ag langoy. Ay, sos. Ay, ang mga numalmas na kita agkabaw. Anya? Ay, dagitay laang mo't amo dati ag langoy, ti mapanidi karayan, ako nak. Mabaling mo't laang, mapandagitay uray sa anda nga mo ti ag langoy. Mapanda ija, itag pagnapagnada. May exercise da pa ay. Mabalin tayo ti agbuelta-buelta, iti unag, ti pagtangan tayo. Saan na day tayo agtugtugaw tayo laang iti suli? Agtrabaho tayo. Ngam nay, day tayo nalagan laang matatrabaho Di kay agbagbagkat iti nadagsan. Mangan kayo, kadagiti nasusustansya, kan makapasalon at ataraon. Dagitay natnatang kan prutas. Inal daw ko mga day pa unag yu prutas. Nanginamit ti prutas. Awan igatang. Ay, alakat. Day ta ti problema ng daduman. Awan igatang. Awan met ayuda. Ala. Ayuda. Kanday to'y pa'y laglagi po nyo. Gasdan, wano liklikan nyo ti agsida iti natataba. Kang runaan day tay taba ti baboy. Ay sus, delikado day jay. Ay, sos. Ikalis na kami metan kadagiti kaimasa na masida. Ay, mabutir. Day to'y kat para iti panang salwad iti salunat. Awan day ta. Lalakay kan babakit kamain. Anyang iti ragsak mingagbiag pailaan dito'y rabaw ti daga. Awan matramraman ti kanin man. Ni, ama. Made ti bagbagam si kaalapsat. Ha? Awan daytan. Ay kakadwa, agawid tayo. Ay na, kagawad. Nag-walk out dagiti senior citizen. Idi ibagbagak dagiti nasken na maaramid. Tapno sumalon at tibagbagida. Naglukon ni kakabutir. Agbalinin ariribok kadagiti pada senyor. Agkabaw samot nga minan, kagawad. Wen, adda kabawnan. Ay, sumot lagayam. Alakat, paspasensyaan tayo na. Ay, wunang maglablabos sa amutin. Agasang may, gaputa di na kaya ti dumngag. Inggo yun nanda kiti kapada na asenyor asumurot keng kwana. Dayjay nga rod timadi, kagawad. Masapaw lamabagaan, dagiti kakadwa asaan dadengdenggan ni kakabutir. Mangyaw awan dayjay. Adumatlat pagimbagan tayo, anataengan ama ibagak. At iwan nakit din hijay alapsat, amang ibagbaga pagimbagan, ti salon at tayo. Tintay panagpag na dita. Ay, ang banog tayo ukit dahil. Ay, ibaon na tayo pa mapanagdigos ijay karayan. Ay, madi Ay, nakapsot nga ron ti tumtumang tayo. Malmas tayon Ay, madi day. Sakit.
Madikano nga agsida tayo iti karnay. Ay, Saus, anya latragsak tayo nga agbyagpayla ang dito'y rabaw ti daga. No awan matramraman ti itada kanan tayo. Ay, alaman. Ay, nusak. Awan maipare takanay. Kunang nga rodyay pudot kao. No anyat pakaragsakan nyo. Itid may kunanang araw. Kasday ati kayat ko. Tarabay iti salon at ti bagbaga ni Susana, gusteng. Ngam kontraan kit din nila kay Buter. Kontrabidan da ala kay Buter. Kunam kat nasabat ko itay ang nakabakro iti bulbulong. Apa da kaya bulbulong? Agas ka no? Anya? Ay dipinda no anya bulbulong da kaya. Bulong samot ti lukban, kas kada abokado, dagijay nakita. Ah. Ay, adapay bulong ti guayabano, kas kada bayabas nga tadagijayan. Na. Ay. Makaagas mo't kidi, adagijay bulbulong. Sana ya? An-anwan na kano da kaya. Agagas ka no? Ha? Pampanunutik nga rod lakay. Ada ngamin na sa uya apo ko na idikalman. Agayab sa kano kadagiti kapada a senyor ije balayda. Ah, tapay ka na? Day tangaruti pang panunutak. Ang mga no ada aramidon na para kadagiti kapada a senyor. Inak managpaliiw ije balayda. Ay, alaman garod lakay. Amwam no anyat aramidon na, tanay. No adamot lang na panijay a kapada a senyor. Ay saus, ang mga no delikada aw. Kasto iti aramidan. Ang rentayo dagito'y abulbulaw. Kat iso ti agbalin a kapitayaw. Dupay laaban daw. Muntoy kiti day tabulong ti bayabas. Day, anwam ika? Ay, agpan-pandog ka pa'y lang agangar-angar dita. Ha? Ay, napuno nga agas. Ngarus-ngusa na da. Ha? Ito na ang isang bite. Agas ngaraw. Kas kalata ang kahabaw akaldingan. Kakangkit ka. Ay, kas kamot la di. Ang ngarus-ngus akaldingan. Nay, inyo lamot lang tinginalngal mo abulaw. Di mo matinilmaw. Mutoy paida kita daduma abulong dita. Barang may mayat tiraman na day tabulong ti bayapas. Ha? Anda? Ay alan, ramanak manda kita. Agas ko dam saan aya. Ay, agagas tayon Nay, anyat aramidan nyo dito arbayan nyo kakabuter. Dayta, agag-agas ni ika. Ah, Ay, kunak nga ang rekdagita. Ang mangan mata ni ti bulbulaw. anya. Iso abay, ama. Ala, tuladin tayo man ni ika kakadwa. Kakabuter. Nuagkabaw ka, hindi ka mangiram-raman. Ay kakay ka, usudaytan. Ado pa'y ti mabalintay wakanen. San ka amangan iti bulbrong, ta amangan agsakit ta buksit mo. Alay, tamok si agas na, gusteng. Niya. Nay. Anyat ko emon kakay ka.
Ay, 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 ikaw naktumat. Ay, uminom ka. Wow! Atoy, dahil nagangaran ni tibulong te abukado sa inumaw. Ha? Ay, salbag kabutan! Makiwar mo tibok sigaw! Yay. Agasan ka. Inumam day to yan. Agas. Agas sa rurot. Agas. Ha? Ano yan? Ano dyan natagtagainap ko? Mangagas kampay ide ni Amo Buter. Domi, mabali namin. Nay, kunak man numapan ka makipagronda ka dagiti barangay tanod kosteng. Agida ka mutan. Saan nag-file man ni Doming iti bakasyon na kas barangay chairman. Isuasaan ako ng agrunda. Masapa kampanya di barangay hall no bigat. Naglibmanahin? Wen. Tanya pa ngay. Kaslasyak latta ati barangay chairman. Tasyak man ti OIC manipod no bigat. Alakit aganos ka Anya nga iti mabalin no napatag tinapanan na. Sapay adulat ti mga awag pala kanyak iti chairman. Kitno kasjay nga awagan da kiti chairman. Kasla pa nagrik na kitsyak pay lang agpay so ti chairman. Ka, feeling chairman kamutan. Awon. Sikan anawa akmet no kwa dagiti mga awag kanyak iti chairman. Katuan Tadi dakat ko na asaan mo pala na imove on ti kinat chairman mo iti namano at termino. Unmet. Ang mga nuadakit di mangibaga nga al-almanak pay lati kina chairman dita. Agkarapan ang matngaminan ni Dumeng. Sakit, sansamot nga amin ang papapanan no aglib kat para iti barangay. No daduma, personal apakaseknan na tigapuna. Adda nga min akem na iti international nga organisasyon di manurat nga Ilocano. Dahita ti may sa apakakumikuman na. Tadda nga min project da. Day, ang mga nento nagaangay kat agikat mutan at chairman. Saan ba't nga ta? Ay, makaturog akon bakit. O di maturog ka. Ag-Facebook akpay. Ay, pagpuyatan pa'y data? Saan mo't Pangalak la iti turog ko. Maturog kalatan. Adun sakit pa kaaburiduan ni rambutan. Adun sa nayawan nga aso anak adanon di tayan na. Bubugaw kita ng di mo't pumanaw. Makiturog nga tatitan Saan naman dita dugmon na ni Bura. Mas dawak mo't itinsang-sangput mo pusa. Di na kaya ti agid da itinrantak apagidaan na dita salas. So pinarwar ko na. Kaya't nakit din ti makikakaid na kinirambutan. Di mo kat kaya tagayem da. Man ti asukin po sa akas tabakit. Kat na di pumanaw ti bagbagam nga aso. Ang mga naiso ti tataulan ni rambutan. Ay, bayaba. Maturog takit din. Bakay, pinakan mo ka din ni rambutan? Saan pa'y? Apay Awan mo't dito yun. Ang mga dimman lati man dyan darusan
Nakairwaman ng timapan ija iti bigbiga takasano pakanen mo't ngamin ni Rosa no kwa. Dito nga tanayaw awan nga aso. Pimanaw nga tan. Amok pa yan. Sinirip ko ida itay kariring ko. Nakita mayat ti kukuluban da nga talo kadabura di tadugmon ni rambutan. Ora ni Bura po sa awan mo. Di mo ibaga nagkukuyog da talo na pandiyan da Rosa. Awagak man ni Rosa, narigatin. Ang mga nodakit di mo't nangala kadagijayan. Nagpintas ti pamagijay na yaw awan nga aso. At dalakit di puli na rejay. Kasla interesem pa'y mo. Nay. Nunayaw awan kat di na namo ti pagawidan na di asutan. No damang birok di. Itagta, ang no awan. Asutan, ganun lang yun. Oh, anya ka now. San ka no? Mata na pa ni rambutan? Nikat ayan na nga rodan nga eh. Kunuray mo dya po sa awan mait. Ang mga nupimanaw dyan ay sarong aso kat simurot dan Anya? Ang mala, urayan ta no, sumangpot mo't lang. Ay, Na. Eh. Dagyan mo tantay ni sarong aso, bakit? na. Nanyat ar-aramidan na dita ayan ti duduugan nga akasya. Na. Kita umayin dito eh. Ay, asaw. Ayan darambutan kan bura. Ah? Nay! Hey! Kaslan na awatan natin baga makit. Kat sinungbatan na baba ni Titaul. Ah? Hindi mo't nga ron maawatan na tayo tataul na. Yan. Umad ada yung nagtataul sa tumalyaw. Na. Kasla kahit nasurutan tabakag. Surutin talakay. Nay, agsublin iti ayan ti puun ti akasya. Akaslada kayat na ngay baga. Ay, surutan ta. Sige. Na, awanan. Kilata nagpukaw. Na. Anyat na pasamak. Yak na siputan. Kilaat nga roda nagpukaw. Imposible Anya nga imposible. Nakita ka mismo. Kasla nagpukaw nga asaw. Di tati ayan na itay. Pagamulata saan ko na nakita. Kita am day tanay. Ha? Daabot kita. Wan. Apay nga daabot dita. Apay nga ay. Ah. Kilata nagangin iti. Napigsa. Kasla. Gupon na tanti angin di taabot. Suray. Ay. Ayan tan subay. Diyak amaw. Apay anyat napasamak. Anya lugar ti nakadandanunan ta. Nay. Nagado ti aso dita. Ang mga no adaditan ni rambutan. Anya. Ti aso an isarong yibalay. Isuday tani, nay, kitaam. Lakay. Mangyaw awan sa day nga aso. Karkar na nabiyag day ta. Wansa, Ay, sinurot ta. Idi kwan, natinagta iti abot. Jack ni Tintin. Ti aso ana tudingan amang ipasyar kadagiti. Nasisingpat nga aso iti lubong ti tao. Karaman dagiti pusa kan kuneho. agsao day nga aso. Tintin ka no tinagan na. Di kay mas daawan. At na kayo dito'y lubong dagiti patarakan nga ayop. Ay, saan ka amawatan? Tintin tinagan mo. Si kang aso. Makasao ka akasla tao. Ibagayan, akinadatdatlag ti kadayo dito'y lubong may. At daya mo't siya bali alubong. Nakakaskas daaw. Ado, tinakaskas daaw iti nakaparswaan.
May santi ka at dayo iti daytoy a lubong. Sa dino ang lugar daytoy. Lugar dagiti nasisingpat at arakan. Agsao kami akas la tao ditoy. Ngamno adda kami iti lubong nyo at tao. Saan nyo ang maawatan ti sao ken unimi? Ayan ti dalan nga agsubli ti lubong mi a tao. Isubli na kamin ijay. Saan nyo kayat ditoy? Sino ti tao amayat a makipagtaeng iti binig nga ayaw? Kuryo! Bura! Umay kayo man ditoy! Adda dito'y ni Bura. Wan! Di upay kayat ti makipagnaad ditoy. Awanan problema yo, no agyan kayo ditoy. Di koryo nga aso, di maysa kagayuman ni rambutan nga aso yo. Ayan ni rambutan. Nagbati, jay lubong yo. Tadi na kayat ti umay ditoy. Intarayan nak. Ngam, subyak. Ala, ikon ditoy akadwayo. Saan mi akayat dito'y? Isubli na kami di lubong mi. Palubusan na kami. Lubong nyo lang dito, hindi na kami ramraman. Naskin nga umayan ditoy ni rambutan nga asoyo. Ditoy kayo nga agyan. Bora, anya ti makunam, kayat mon ti agyan ditoy. Meow. Kayat ko ijay lubong ti tao, Koryo. Anya, Sa anak a komportable ditoy. Meow. Adu ti kapadak a pusa nga isnabera. Sandak nga am mo. ay, anya nga ro ti aramidan ta, uray siya, saan ko akayat ditoy. Kunada sa anak agagangay nga aso tapakangak, kasla akkalokal ning iswajak magkayat ditoy. Ngam ni Tintin. Kayat nanditoy. Kasano, ket at the problema ni Tintin ijay nagbalin nga amo na ijay lubong ti tao. Anya ti problema na. Ay nauyong kano dagijay amo na, basaray sa anda kano pay apakanin. Ay, kastagayan. Maasya na kadatatang gustin. Kananang suping nga amo mi. Kan rambutan. Inyaw awan ida ni Tintin iso nakadanon dan ditoy. On nga rod, lobong tayo nga ayop ditoy. Saan na para kadakwada at tao? Iswa at tulungan tayo da, Bora. Wan, aglibas tayo nga agsubli ijay lubong ti tao. Tintin, Apay koryo nga aso akas lakal de. di nakmanasutilan. Apay nga imay ka dito'y pagkulkul ubak. Amaw, maasya nakadana na suping kanta tagusting. Saan para kadakwada at tao da ito'y lobong tayo. Kat, anya ko ma. Uray sa andak atarakan, ibagak na imbag da unay kadagitikas kada tayo. Dakas dagiti tao. Parikatan da dagiti kas kada tayo. Kaputa aso tayo laang. Saan nga amin na tao kat daranggas kada tayo nga aso. Isuan nagtaray ni rambutan asaan asimorot kin ka. Tadi na kayat apanawan dagiti amo na. Angam dagiti moten amo na tinyawawan mo ditoy. Subyak nga lang ni rambutan dito. Ay saan? Datayo ti mapanigay lubong ti tao. Anya? Isublim da tatang gusting ka na ng supingay lubong da. Karaman tayo kadabora.
Kaya't mo ti masusena. Ah, ay, anya maasusena ti ibagbagam. Pertiyan dagiti tao, dagiti aso akas kada tayo. Aramidan da tayo apulutan. Saan? At na proteksyon tayo. Maiparitan ti panagparti dagiti tao iti aso. Agpaiso day ta imbaga ni Kuryo, Tintin. Meow. Imbagpay kada kayong nga aso. Tada na patad ti bilin. May paret ti panakapartiyo. Ngamda kami apusa. Pagamuan lata agpukawan dagiti nalulukmag akapadak apusa. Tagayam, pinartin dagitay pumupulutan. Isa di kang palpalukbig, Bura. Amangan no tiliwan da kadagiti pumupulutan. Naitatiga po na. Akay kayat ko dito'y akadwa kayo. Ay nga saan nga kayat? Agsubli tayo iti lobong ti tao. No di mo kayat, agbati ka tinding. Anya? Agbatikan, intan kuryaw. Uri pumanaw kayo ako nayo. Di kayo makapanaw. Saan nyo nga mo titalan? Nagatunti patak apusa ditoy. Di mo ikas kaso na kita. Inyaw awan idadagiti kapadayo apusa ket inaklunda aditoy dan. Kita tipagnaan tabora. Nakaadayutan san. Meow. Ayan nga'y datatang gusting kan nanang suping. Kadwa ta ida nga aglipas sana ya. Nakaunadan. Anya? Darasam, dito'y tidalan. Insuro kanyak ni Tura ako niho. Kastaya. Ay sige nga rod. Partakan tati umadayo. Daytan ti Rukib. Sumuragtan di tabora. Anya to'y nasurot ta adalan, Bora. Nailag sa unay. At datan ditoy. Ituloy ta kilumsot dita. Dalan day ta saan aya. Sige. At damat lang tarukib. Magkalusot tangatan. Gimsaan sa amot adito'y tinagnaan datatang gusting na nasuping. Inyaw awan nagsamat kuryo. Saan gayang Bora pusa? Amok adalan daytoy. Deta. Makitam. Nawayan ti masungat tang abot. Aywan. Ang kaslat na rukup at tablamot tuntoy mabaddakan ta. Tultulang ta gitoy. Lungon ti nastriktan Bora. Ni, at dadalawang nga abot dita. Isotrumaran ta. Darasan ta tilumsot. Masaula ko na kiangot. Ay, hagyaman ta suping. At datan dito rabaw ti daga. Ay, kaslaak na nabatibat. Ay, Saan na nakapapati tinapasamak ka data? At nakadibat sa bali alubong gusteng. adda ah. Ay, Diyay ngay nakatanunan ta. Sa bali alubong day jayon. ada nga tamot mamati ka data na istoryain ta. O di ibagata. Nagtagtagainop ta. Anong sa dino to'y nakarwaran ta. Kampusan tumo dito'y gusteng. Yay. Kampusan tong agpaisukot. Kita supeng. Nay, pancun met gayam data na strikta rimuran. Ay, darasin ta. Pumanutan dito. Ang maganda dalalya.
Nagluto ako ni tikanan ni rambutan. Palamiisa mong tapakanam lakay. Nanaos Uy. ti bisinnan. Yun. Nay, kaslam mo na tinaggapuan ta. Talanga na tinagururay. Dang tapul sa abura kantay asong agnagan na ti kuryo. Imot kunada at tulungan na tangak libas. Awan damat tayo. Insuro na ya akuryo ti dalan. Di mo sabalin sa mo tinagnaan da. Un nga raw. Saan tan ang nakita ida? Kat da di aso at inten nang yaw-awan day jay. Oh, ala, ka pa kananan ni rambutan. Mga kan rambutan. Kasi kamutan na panawan. Jakuryo ken bura da kita umasidag. Naa. Ay, kuryo, bura. Imbagta nakasurot kayaon. Kasano anay tarayan nyo ni Tintin? Agsao kayo na. Naglukon. Di na matagsaon. Kat nakasauda kaslat tao, ijay bagbagada alubong da. Lakay, nakasurot ni Tinting. Mangyaw-awan na ninday ta. Padasin na. At data yun, di lubong ti tao. Saan na makapagturay day ta? Ni. Di kaglagid-lagid kanya katintin. Anya kaya. Na. Nabata ti papaawat na kan kalakay. Amponam ka na o. Unsa. Ala, da kayo nga aso. Tintin ken kuryo. Ampunan da kayon. Tapno da kadwa da rambutan ken bura. Na. Anya day na tagtagainip ko. Nakadanon kami kano iti lubong dagiti aso. Ay, tagtagainip lang agpaiso. Dumi, mabali namin. Ay. Anya day jayan. Ay. Nakakigkig doon ka. Ay, hanyat na kulang tita maya. Nabati batak. Ania. Nang panunot ko hindi imbaga manatagtagainap mo hindi na minsan arabi may papaniti lubong dagiti asaw. Sakbayan nakaturog ak. Isungatan nakaitagtagainip akmatan iti jak amuno niya ang lugar day jay. Kurang lat digos na ita. Idigos mo to. Anya? Ay, idigos mo to. Amangan kit dino pumayso maipan kay tino sa dino da ita lugar. Ay, nyat oras na Day. Alas 3 pa ilagaya may ti parbagon. Maturog na pa'y. Kaslak pa'y so dyan nakita kiti tagtagainap ka. Helloon. Agbalikid ka. Amang may tuloy yan itagtagainap mo ako na. Narigat din. Amang angkit no, mapatibat ka, no, babangungot ka pa yun. Sasawamot. Ay, narigat di ka sa... Ay, maturog na pa. Dahil na tagtagainap ka. Nagdalyas at takampay idi itilawang. Saan ta kanumot akadwa darur sa kanduming? Maturog na pa. Halipati bunday ta na tagtagainap mo. No, makaliyaw. Sige. Agbalikit ak man lang. Abangan no may tuloy ngagpeso niya tagtagainap ko. Naimbag pa'y no sikat ag tagtagainap mo. Sapay nakabutbutang tayo jay.
Anya na yung ungor bagad. Kasla nagsardeng mo't di tarubayan. Ngamok pa yun. Kasla ungor tilugan nga saan samay. At dangat na sa nga ilay. Yung sino kumagat rab-rabi eh. Day tangarab. Adag tuk-tuk. Ay, Anya day tan. saan sabot at tao di tagtuk-tuk-tuk. Nusan na tao anya nga road. Sige, dahil nakitaan. Saan sakit di at tao di tagtuk-tuk-tuk. Lokatak nga tayo tirida no anya. Lakay. Pwede mo lang nga road ilukat na rin daw. Saan at tao di tagtuk-tuk-tuk. Nusan na tao anya nga road. Ang mga nutik balang wino kapri. Anya. Saan mo nga rodan aluklukatan? Agpupuktan ije kwarto. Ngam, aguri ka. Anya damutan no agisang baykit di tigrasya na ita. Anya. Makabuditan. Kitaan ta no asino di tagtuk-tuk-tuk. Dilukatan. Tao. Tao ti mata na. Oh, mayak makipangan. Mabaling. Anya, kita ka tinabiyag. Saan ka mo't at tao iti ko na? Dilidso ti panangkit-kita na kanyak. Lakay. Kas makita nak. Dua ti sakak. Dua ti imak. May isa ti lapayag ko. Talo lang amin ti matak. Ay. Lakay. Padano ni Moon. Saan sa mo tatakas ang nabiyag na ita? Anya. Magunggunaan iti sanga pidaso abalitok timang pasangbay kada kami. Anya. Balito ka na o. Ang mga nutay ilgatin mo nga ibagbagadan, mga iwaras dati ibagbagana. Astrihan mo. Sige. Sombra ka gayam. Mabisin ka aya. Anya gayam tinagan mo. Mabisin kami iti kadwak. Siyak ni Gustingo. Dandani agkanaganda. Ilayon umaikan. Ada kadwa matilayon. Tilayon pinaibunyag anagan na. Yay. Umaikan tilayon. Lakay. Inkisabdan tay kilabahan a pamigatan ta kumanubikat. Payamon. Agapoy ka tumanin. Saan agagangay at tao na kita? Ngam, apay ngay asang kamulagat data. Sapay nagdadakkel na kita talo ang matada. Sanda tao kunam kitiya. Ang mga doon nagkapuday ti sa balya planeta. Anya, sasawa mo. Tao da. Adala diferensyada. Umasidigan dito enta jay dandani katukayong. Kasta unay man timulagat nan. Di. Makiminulagat talatan na. Nagkapkapan ta. Damagam. Sa dino ang lugar tinaggapan nyo, Kapsat Gustingo? Mars. Mars? Sa dino na ta lugar? Ijay Mars. Umay kami makigayam dito'y lugaryo. Agpaisoro kami iti nagduduma apagkwartaan. Agnegosyo kami iti isosyo kada kayo. Kasta. Balitok ti kwarta mi. Inegosyo kada kayo. Balitok? When Kas kumaitian niya negosyo? oray anya. Basta mailako. Agpanunot ka ni tisingasing mo, Sufeng. Ha? Amo kapag alisto ang tinegosyo. Sige. Panunot.
panuno. Nung nga ta, agpatubo tayo iti ado nga oo. Uong production. Anya, dayta. Naima sa masidsida ti oong mushroom iti English. Oong mushroom. Oong. Wen, napinta sa negosyo. Uray tadda madadaan na gumatangan kadagiti pagpatubuan. Kayat ko, makita, dayta, ibagbagayo nga oong. Ay, adda pagpatpatubak iti oo nga umisulang a pagtaunan ti agpaikada kami. Ipakita mi ken ka. Sige. Oong. Kayat ko, makita. Nakalamangan tilugan mi para law ang awan makaammo igay. Awan nga ta tinakakita kada kayaw. Ididimting kayo tirabay. Awan nakaturugan dagiti kaarrubayo sa may isa sika atalaga tirantami. Anya. Kasapulan milaang tikadwam iso amang pili ka iti kadwam kadagiti talkem iti baranggayo. Amom ti sasawam may papaniti barangay mi. Nabayagan aboy buyaan na ka. Number 1 iti watch list to'y nagbugsutan barangay. What's this? Kayat ko asawan sakbay ang nagpakita at ammo kayon iti hosto na si ay dakan Anya. oray jay manugang mo anataraki alaan mi ngam sumapol ka iti may sapay akadwam tasabali ti destino dayjay a Domingo. Dila mabalin nga agkadwa kamay. Saan? Amangan no saan nanto ama aramid dagiti maitad at trabahonan. Gapo, taday jay to kay kayat mo akatugangan nan ti at aramidan na. Iso no, puwede. Basta pagimbagan, mayatak. No kasta, sumurot ka ni Jay Balay. Agur uray da gusting kanyay kasusyo may itinegosyo. Unakla no may ni OIC dito'y barangay hall. Tagayam, adda bisita yaw. Instant abisita kagawad matmat. Simangpot idirabi Isumat lagayam. Sumungadan ni kagawad to das. Addan agbantay dito'y barangay hall. Sa may isa, iso ti officer of the day ita. Ala, mapantay ang arudan. Wag, intan. Sus, Diyos ama ng asi. Ay, talo ti matana. Ay, di kagbut-buteng kagawad matmat. O ay say, sang kamulagat dak. Naggap-gapuan dagita sa nga iliyaw. Jak amo no sa dino a probinsya ti pakasarakan timbaga na lugar. Ngem oray pa sa dino ditan balidtok ti isosyo na. Ay, nagsayaatan. Oray nakabutbutang tilangadan. Tasaan dan samat adakas a tao. Ay, tao da ka de? Si kamot. Tao damot na makitkitam.
Adala diferensyada. Tatalukit nga ron ti matada. Ngayon sa na question data. Apay ngay dagitay tao ang nasurok ti bilang ti ramay da. Kit awan mo't question no ka. Ay, wan mo't kit di Mm, Ang apay ngay, adida mo't agkot-kote dita nagtugawandan. ilang lang nga anda ka. Ha? Matanda ka mo. Na- Kasta mo ti pakausan ti mata. San aya? Amudan sa asika ni kagawad mat. Eh, medyo nadagsan mo't dagito'y sinako pagpatubuan iti uong. Eh, sa dino ti pangiluganan ako nayo. Adda di ta kanadaan. Naabungan iti napuskol alida, wano nalingdan, nilugan da. Nakalembang? Wen, natayo lang aron ti makaamaw. Ngalanipan mo daytan. Anong samlabas ito na subyan na ganyan daduma, tanay? Saan ang makabagkat ni Gusteng? Sige. Tano mailugan amin nun, intayo ka noon. Paingata. An atindid ti silpon ni Rosa. Uray mo't ni Duming. Naglukon. Apay adi na sungbatan ti awag. O I say, mapantayo ka noon. Wen! Nga mabitlaan. Takon kontakak ni Duming. Di mo't kunayo nga imbagada akadwa tayo matlaang ni Chairman Domeng. Wen! Nga masapol ang makasaok nga umuna, tasabalin sa tipagluganan da. Kasta aya. Salbag. Out of coverage ko na naman din. Sa bagay, nakaturog sa dagiti sa nga ile. Urayan tayo latan ti panangayab da kada tayo. Una. Apag iso takuntagak pa ni Duming. Wino ni Rosa. Wen, bakit? Ay, sumuro tak kada ay say, di pakaaramidan ti negosyo nga uong. Wen ka di. Big shot ang negosyo, tadakkel ti punan. Wen, naidumduma pa iti pagiluganan may. Helikopter kunak kumangam saan mat? Takasla nagtakab ahigante a plato. Anya? Tila sasawam mat bakit? Adda ayamat UFO. Istorya la dayta. Sige. Babayan bakat. Love you. Mwah. Asawam, ikinasaritam. Wan, gayam gustingo. Sweet kayo. Wan, nalailo kami kan bakit ko. Mayat ti pakanam. Hosto. Amangan no saan kayon nga agkitan to. Ay, Isos. Nagdadakkel man ti mulagat na kanyakon. Kabutang munsa, ti panangkitakken ka. Gagangay lang ata talong amin dagita matam. Sakit mulagatan nakpaitikas taunay. Ay, Nabilag amata. nabilag? Santan sa ngagkin na awatan. Ala, no awanan ti makataktak. Intayo, lumuganan.
nakapeston ni Tilayon, ijay sango, ti manibela, ti paglugaran tayo. Uwan, gayam gustingo. Ayabamon na gusting. Uwan, gayam gustingo. Ay, apay nga, kaslaad ang mangiguy-guyod kanyak. Addan samot ginamol da iti talo ti matana. Wan, Rosa. Itay pa ya kun kontakin da kayo ni tatang yaw. Gam saan da kayo matama kontak. Magpaada kayo matkindomeng. Ay, wan. Mapan kami, hindi pa karamidan tinegosyo. Ay, na Rosa. Talaga akas to. Inuumay ti swerte. Man-mano da ito yan. Ngalawan. Sige, ibagam tulatan kan dumeng, ha? Intun awagam, ibagam amin dya imbagak. Tanay, saan na maawagan ni Tatang Maun? TOIC ko nam. Ay, dayjay. Pinusgan ni Tatang Mau ni Kagawad Mareng. Kaduami ngamin ni Kagawad Matmat. Ayun, may. Damit la Kagawad Matmat kat kan Kagawad Mareng ti medyo matalak. Sige nga Rodan. Awag-awag latan na ha, Rosa. Sige, bye-bye, Rosa. Ay. Anyat ko na ni Rosa. Ay na. Kayat ko asumurot ko man. Kayat namat. Ngamnay. Di namat kayat ti pumanaw latan ang awan ni Dumeng. Iso sumarunudan to latan no kaskasanaw. Huwag magkiti ah. Alam, mapantayo ka nun. Umay kan, tain tayo ka nun lumugan eh. Apaw! Isumod la pa idda tayo anay galot ka dagiti nagtugawan tayo ta. Diretso pa nga to titayam tinay dumduma nga aeroplano. Ay! Maturog kayo. Tapno, saan kayo ama ulaw iti biyahe? Ay, sumana ka, Soping. Marengrengsan ni Kapsat Gustingo. Ay, nagmayat ngamin ti pa nagpwesto tayo kadagiti nagtugawan tayo. Saan tayo basta maipulasit no bilang agkaaberya to'y nagluganan tayo. Kondisyon ti makina. Kondisyon ti makina. O ay say, di ka kadi agbalaw? Uray lapdak. Pumigpig sa ti panagkabakabak kagawad. Apay lakay. Nagmayat to ito'y nagluganan tayo. Soping. Di kagbaling ignorante. Dakasan. Na, apa yan? Magurit ka man. Kaskamot lang ng sukaanan. Sos, nabudol-budol tayong samot. O ay say, ay, papanantayong ngay. Nabudol-budol ta, Soping. Inramraman ta pa yun ni Kagawad Matmat. Saan kayo maawatan? Inya na budol-budol. Di mo madlaw. Kaslaimpanan ti diritso apangato at tayab ti nagluganan tayo. Higanti asukog plato. Nagpaiso. Papanantayon nga'y gusteng. Nakaadayo tayon iti daga. Gayem gustingo. Apay, gayem gusting. Diritso pa nga ato tayon. Nakaadayo tayon iti daga. Papanantayon gayem gustingo. Nakarwan tayon iti lobong. Adda tayon dito'y labas tiyuyeng. Labas tiyuyeng. Mapantayon ijay planeta
Anya! Ang balin kayon nga specimen iti experiment me. Uy, Gusteng, Ay. nagring ka. Ay, Bigateng. agyaman ako. Ay, kung naglano agpay-ipaysaon, Jay, nagkagkagain pak bakit. ang hiya.